Bonjour, mes chers compatriotes, Ilo et la diaspora africaine. Voilà, aujourd'hui, c'est le mardi 11 mars 2025. Un live pour mettre les points sur les i. Voilà, quelle honte pour notre pays. Avoir des dirigeants irresponsables. C'est vraiment une honte. C'est vraiment une honte. Donc, je vais parler un peu en français, tout simplement. Et je vais, aujourd'hui, le live, c'est en pulaar. Je m'excuse pour ceux qui ne parlent pas pulaar. Haray on accee hakke, hannde live on ko e pulaar watten mo. Voilà. Hannde ko e pulaar watten live on. Donc, haray jama on, miɗo yaafini si tawi no ga woɓɓe ɓe nanta pulaar. Haray juste ko seeɗa ni mi yewta ɗo e français, fii anndingol tun jama on wondema. Je voudrais juste informer aux gens, voilà, qui ne comprennent pas pulaar, avant de commencer le live qui sera en pulaar aujourd'hui, les informer que vraiment notre pays mérite mieux que ce que nous voyons. Notre pays, les dirigeants que nous avons aujourd'hui, les irresponsables que nous avons au pouvoir, ils ne méritent pas de nous diriger. Ces gens-là ne doivent pas nous diriger. Parce que ça, c'est des voyous irresponsables. Il y a même des voyous qui sont responsables, mais ceux-là, c'est des voyous irresponsables. Regardez ce qui se passe aujourd'hui sur l'axe. Pour des photos de Mamadi Doumbouya, il y a la pagaille, le désordre total. Mais c'est incroyable. C'est comme si nous, nous ne vivons pas dans ce monde. C'est comme la Guinée ne fait pas partie de ce monde. Quelqu'un qui n'a même pas un parti politique, quelqu'un qui n'a même pas dit qu'il est candidat, quelqu'un qui n'a même pas le droit d'être candidat. Imaginez-vous, dans la capitale guinéenne, des Guinéens, ils sont en train de créer des mouvements pour soutenir ce boucher, pour soutenir ce criminel, pour soutenir ce irresponsable, pour soutenir cette personne qui a trahi tout le peuple. Des Guinéens qui sont prêts, parce qu'ils ont eu leur part du gâteau, ils sont prêts à brûler le pays. Ils sont prêts à tout pour Mamadi Doumbouya, parce qu'ils ont eu leur part du gâteau. Mais c'est incroyable. Mais vous ne pouvez pas aller dans le fief de l'opposition, dire que vous allez mettre des photos de quelqu'un qui n'a même pas le droit d'être candidat. Et vous voulez que ça s'arrête là. Vous voulez que les gens acceptent cela. Parce que vous avez pris de l'argent du contribuable pour aller corrompre les jeunes. Vous pensez que ça peut marcher comme ça ? On vous a dit d'arrêter. Aujourd'hui, tous les jeunes que vous avez mis en garde à vue, tous les jeunes que vous avez tués, c'est-à-dire, c'est parce que vous êtes des bouchers. C'est parce que vous êtes des criminels. Sinon, il fallait dire à Mamadi Doumbouya, c'est pas faisable. Vous ne pouvez pas dire à Mamadi Doumbouya que vous pouvez incarner la dictature dans la maison des gens. Comment vous pouvez aller dans la maison des gens pour dire, vous allez faire ce que vous voulez ? C'est pour cela, moi, je suis fier des jeunes de l'Axe. Je dis bien, en République de Guinée, s'il y a des citoyens, des vrais citoyens, c'est les jeunes de l'Axe. Parce que vous avez démontré au monde entier que vous n'aimez pas l'injustice, que vous n'aimez pas la dictature, que vous êtes des démocrates, que vous voulez la démocratie, c'est vous. Vous voulez un monde meilleur, un monde là où on peut vivre. C'est-à-dire, vous avez démontré au monde entier que vous ne pouvez pas accepter à Mamadi Doumbouya ce que vous avez refusé à Dadis Camara. Mais ça, c'est quelque chose de logique. C'est pour cela, vous avez le respect. C'est-à-dire, vous avez la reconnaissance du monde entier, vous les jeunes de l'Axe. C'est-à-dire, tout le monde va vous respecter cette année. Le monde entier va vous respecter. Parce que c'est ça la vérité. Vous préférez mourir dans votre dignité. mais vous ne pouvez pas accepter l'inacceptable. Dans votre maison, quelqu'un va venir incarner, mettre des photos partout. Pourquoi? Pourquoi? Pourquoi les photos de Mamadi Doumbouya? Est-ce que nous sommes en élection présidentielle? Est-ce que nous sommes en campagne présidentielle? Mais je ne vois pas pourquoi vous vous empegnez à prendre des photos, mettre partout dans Conakry. Pourquoi? Parce que Mamadi Doumbouya, c'est son papa. La Guinée appartient au papa de Mamadi Doumbouya. La Guinée appartient à la famille de Mamadi Doumbouya. Parce que Mamadi Doumbouya vous a donné la part de gâteau, là, ça veut dire que c'est terminé, quoi. C'est-à-dire, il faut que tous les Guinéens aient une photo de Mamadi Doumbouya dans sa maison. Mais vous êtes malhonnêtes, vous êtes des mauvais, vous êtes des fous. Mais c'est pas acceptable. Nous ne voulons pas voir la photo de Mamadi Doumbouya. Est-ce que ça, c'est forcé? La personne qui a trahi le peuple, la personne qui a trahi son mentor, la personne qui a trahi, c'est-à-dire, il a trahi tout le monde. Il a volé l'argent, il a volé l'or, il a tout volé. Il a mis en place un système, c'est-à-dire, il a mis un grief pour arrêter tout ce qui bouge, tout ce qui les dérange. La CRIEF, c'est pour tout ce qui les dérange. Si tu les déranges pas, on te laisse tranquille. Vous avez vu? Vous avez dit que vous avez condamné Chérif Bah de l'UFDG, le vice-président de l'UFDG, à 10 ans d'emprisonnement. Vous l'avez convoqué, il n'est pas venu. Et vous avez dit que vous avez un mandat d'arrêt contre Chérif Bah. Mais vous, vous n'avez pas honte. Parce que le monde entier sait que vous êtes illégal. Comment se fait-il des bandits réunis, des criminels réunis, des bouchers réunis, c'est-à-dire vous lancez un mandat d'appel, un mandat d'arrêt contre une personne responsable? Mais vous êtes malade. Vous n'avez même pas honte. Est-ce que vous pensez que quelqu'un peut considérer un mandat d'arrêt venu du CNRD, venu du gouvernement du CNRD? Est-ce que vous pensez que quelqu'un peut considérer ça? Mais attends d'abord, avant de condamner les gens, vous-même d'abord, qu'est-ce que vous méritez? Vous, vous méritez plus que la prison. Je dis bien, aujourd'hui, tout le CNRD mérite plus que la prison. Parce qu'on vous a parlé fatigué, vous n'avez pas voulu comprendre. On vous a dit, vous ne pouvez rien faire en Guinée en excluant l'opposition. Ça ne peut pas marcher. Rien ne marchera sans l'opposition en Guinée. Qu'est-ce que vous pouvez faire en Guinée sans que Cellou Dalein Diallo soit présent? Quelque chose de légal, c'est pas faisable. Mais vous, Ousmane Gawal, Ousmane Batoula, Ousmane Batoula vous a trahi. Toi, Doumbouya, Ousmane Batoula, il t'a trahi. Parce que tout ce qu'il t'a dit, ça ne se fera pas. Il t'a dit qu'il va déstabiliser Cellou Dalein Diallo. Il t'a dit qu'il va finir avec l'UFDG. Je t'assure qu'il t'a menti. Parce que l'UFDG, les militants de base, c'est pour eux l'UFDG. Personne ne dirigera l'UFDG sans les militants de base. C'est eux qui savent qui va être le leader du parti. C'est les militants de base. Et aujourd'hui, jour pour jour, aucune personne peut libérer l'UFDG si c'est pas Cellou Dalein Diallo. Toi, Oussou Mbatoula, tu sais très bien, tu sais très bien que c'est-à-dire ce qui va arriver après, tu sais que c'est-à-dire toi, les militants de base vont finir avec toi. Toi, Oussou Mbatoula, ils vont finir avec toi parce que ce que tu veux faire là, dans le, comment dirais-je, dans le parti, ils vont pas t'accepter cela. Parce que c'est inacceptable. Tu es exclu du parti et tu veux t'imposer. Les gens qui sont en train de t'aider pour s'imposer, moi je les lance un appel. Il n'est pas encore trop tard. Arrêtez. Arrêtez de soutenir ce farfelu. Parce que Oussou Mbatoula, vous savez très bien, vous qui le soutenez, que c'est quelqu'un qui est irresponsable. Et c'est quelqu'un qui veut tout faire pour détruire Cellou Dalein Diallo. C'est-à-dire, c'est tout son objectif. Mais du moment que vous, vous savez cela, il n'est pas là pour dire qu'il veut diriger la Guinée. Personne ne laissera Oussoum Batoula diriger la Guinée. Si c'est pas le CNRD, il n'aura même plus un poste de chef de quartier. Oussoum Batoula ne sera plus un chef de quartier en République de Guinée. Après le CNRD, c'est terminé pour Oussoum Batoula. C'est terminé. Donc, au lieu de rester là à foutre la merde dans la maison de l'UFDG, arrêtez. Arrêtez. Parce que bientôt, vous allez franchir la ligne rouge. Et quand vous allez arriver là, ça va être grave. Donc, moi, je vous avertis, hein. Voilà. Si vous ne voulez pas comprendre, allez-y. Vous allez voir. Voilà, maintenant, je vais parler ici de Paikoun Saré. Je voulais pas parler de lui, mais aujourd'hui, je vais parler de lui. Parce que sincèrement, il est allé loin. Là, il est allé loin. Là, je laisse cette, c'est-à-dire, je vais vous faire écouter ce qu'il a dit pour que tout le monde garde ça en mémoire. Ce que Paikoun Saré a dit. Parce que c'est inacceptable. L'autre jour, il y a l'autre là aussi qui m'a accusé de, Bailo Agadasso qui m'a accusé de, moi et Sekou Koundouno, qu'on veut introduire des rebelles en Guinée. Sekou Koundouno, moi et Sekou Koundouno. Bailo Agadasso, moi, j'ai même pas répondu. Parce que, pourquoi je lui parle ça aujourd'hui, c'est pour qu'il sache que j'ai noté ça. Parce que les preuves que tu as, toi tu as dit que tu as des preuves concrètes. Tu as eu une source sûre que nous, nous voulons introduire des rebelles en Guinée. Maintenant, le jour qu'on va te prendre, tu vas donner les preuves. Le jour qu'on va te prendre, toi, Bailo Agadasso, tu vas donner les preuves. Là, maintenant, regarde, écoutez bien ce que lui, là, il dit. Ko ɗum ɗo men happino jooni men annoncé officiellement. Ɓee ɗoo ko rebelle ɓe nii, c'est des rebelles. C'est des rebelles que Doumbouya doit comprendre, doit prendre disposition dès maintenant. Ɓe naati rebelle e pays on fii déstabilisugol laamu général Mamadi Doumbouya ngu. Parce que menen men anndaa manifestantjo no yaha piya fotowal. Haa hannde men meeɗaa yiide ɗum. Hiɓe prépare yo Doumbouya waɗu patrie général. Hamdallahi haa Kaabele fof eɓe naatu, ɓe ndaara kala ka ɓe woni, ɓe nannga. Ala waɗi kameraaji no woodi, fotooji no woodi, vidéoji no woodi. Ɓe fof ɓe repéraama. Ko ɗum foto waɗi ɓe. Ka goɗɗo ñaamani ɓe 100 francs. Ka Doumbouya no bonni ɓe goɗɗum. La hawla wala quwwata illa billah. Ɓe ari ɓe naadi pays amen on tana. Ɓe naadi rébellion e pays o. Hiɓe faalaa kadi jiiɓugol laamu général Doumbouya ngu, menen non ɓe fuɗɗorta ɗum ka amen. Men sali, men sali, men faami. Ɓe ƴetti rebelle, ɓe addi rebelle e Hamda. Voilà. Là, je vais parler en pulaar. On nani musiɓɓe am. Oɗo ko kanko kadi jooni, o alaa mo ataaka sinaa leñol makko ngol. C'est-à-dire, o ataaki aduna on fop. Leƴƴi ɗin fow o ataaki la Guinée. O ataaki Maninkaɓe ɓen, o ataaki Sosoɓe ɓen, o ataaki Forestier ɓen. Jooni ko leñol makko ngol, leñol Fulɓe ɓen tigi o woni e ataakude. Jooni min ataaki ko leñol makko. Jooni kanko, c'est-à-dire, jooni ko, c'est-à-dire ko parti mo wonno soutenude on, jooni ko wo ko ɓen ɗo woni e naadude rebelle e nder leydi la Guinée ndi. No woodi vidéo makko ɗa kadi ko wowli wondema ko UFDG e RPG woni e naadude rebelle. Ɗum ɗo non, ko mi faalaa tun, ko yo windu moƴƴa o maandina. Ɓay himo jogii preuve wondema ɓee ɗo no naadi rebelle la Guinée, yo windu moƴƴa o maandina. Ñalaande kaari, kanko o wowluno ɗum ɗo, wato yejjitu dey. Voilà. O ɗaɓɓa non preuve ji ɗin haa moƴƴa, o mbaritora. Voilà. Hinaa Sonko dey, hinaa menen ko jooni ko leydi mooɗon, menen meɗen faalaa naatude ton ɗen rebelle, maru moƴƴa maanditoɗaa. Voilà. C'est-à-dire, ɓay tun jooni onon on heɓi part de gâteau mon on. C'est-à-dire, tout est permis. Mi nani kadi Big Soul hino wowla fii ɓee sukaaɓe ko lax. Ɓee sukaaɓe waɗaaɓe du'a e barki. Dartaniiɓe la Guinée fow. Anndinɓe aduna Allah on fow no woodi yimɓe wonɓe digne e nder leydi la Guinée ndin. Hara na ñaamooɓe geenaari. Big Soul, mi nani hiɗa inna ɓen fayɓe ko ɓe waɗi kon, c'est pas bon. Haray mi torike ma, yilto e ngol laawol ɗon. Hiɗa anndi respect moolanaaɗo no hakkunde men. Mi hiɗaa jooɗagol ɗo wowlugol fii ma. Mais kono, miɗo tori ma ya lanndo yaafuyee batte on vidéo ma ɗon. Paykoy koy ko axe, ko respecteteeɓe, ko teddinteeɓe. Parce que ɓe holli ɗum, hinaa an ɓe holli dey, ko aduna Allah on fof ɓe holli, naa Lagine tun dey. Ko aduna Allah on fof ɓe holli ndimu. Ɓe holli kamɓe goɗɗo waawataa ɓe soodude. Ɓe holli wondema, c'est-à-dire compagnon ɓe maɓɓe waraaɓe ɓen, ko l'axe ɗon, ɓe waraaɓe fof, martyr ɓe waraaɓe ɗon ɓen fof, kamɓe ɓe jooɗotaako ɓe ñaama. Ɓe ñaama, c'est-à-dire ɓe tuuta, ɓe ñaamita ɗum. C'est-à-dire ɓe yeeyita ɗin fureeji ɗon ɗen. C'est pas possible. Ɓe watta ɗum ɗon. Donc kamɓe, ɓe teddini hoore maɓɓe. Aduna Allah on fof teddinay ɓe. Donc toro ɓe yaafuyee. An Big Soul, toro ɓe yaafuyee. Ɓe sukaaɓe ko teddinteeɓe, ko respecteteeɓe. Si ɗa ɗaɓɓude Guinéen ɓe ɓen, les vrais Guinéens, e nder leydi men ndin, ko sukaaɓe ɓen ko axe. C'est les vrais citoyens. Kala faalaaɗo non, kala faalaaɗo non yo ɗaɓɓu carte d'identité mum, ɗaɓɓa passeport mum. Hiɗa waawi heɓude passeport français, hiɗa waawi heɓude passeport américain, hiɗa waawi heɓude passeport sénégalais, hiɗa waawi heɓude passeport ivoirien. Mais citoyenneté on, ndimu ngun, ɗum hinaa ko soodetee, ɗum a heɓidete mum. Anndugol ko honɗum faalaa, ɗum, c'est-à-dire a heɓidete mum. Awa ɓee ɗoo non kamɓe, hinaa ko kaydi tun ɓe woni Guinéen. Ko comportement, ko hakkille, ko faamu. Ɓee ɗoo ko vrai Guinéen ɓe. Donc haray Big Soul, menen men yiɗaa hiwgol ko goɗɗo yawotoo sifa ɓee ɗoo. Ɓee ko yimɓe teddinteeɓe ni. Si ɓee ɓe immike, ɓe ƴettii hayre, ɓe ferike, ɓe feroraali nden hayre ɗon fii hiɓe faalaa feragol kaaƴe. Ko parce que njaggu ko ɓe faalee holleede kon, ko maɓɓe, ko nder suudu maɓɓe, ko ɗum ɗon woni ɓe jaɓantaa goɗɗo. An Big Soul, hiɗa waawi hakkunde maa e Allah. Tawgol an hiɗa waawi wonande ko fotooji Mamadi Doumbouya saakitete e nder saare Conakry. Hara ko fii honɗum? Hara ko fii Mamadi Doumbouya no waɗani honɗum Lagine? Fii mo janfii Lagine? Fii mo inni mo ƴetti engagement ji o salii hunnude. Donc ɗum ɗon ɗen waɗi, si tawi jooni hannde hiɗon wakkilii onon wonangol Mamadi Doumbouya. Fii honɗum wonanton Mamadi Doumbouya? Ko fii hara hiɗon jogii ton intérêt personnel. Parce que si naa ɗum, ko on daraninooɓe Alpha Condé, ko ndiyan hewtanta wuppoowo. Min non miɗo anndi, on waawataa daranaade Alpha Condé, soutenir Mamadi Doumbouya, hara on alaa ton intérêt. Ɗum ɗon waawataa wonde. Ah, ɗum ɗon waawataa wonde. O haray wattane hila. Alpha Condé o darananooka parce que himo añaa. Ko fii honɗum darani ɗo, en fof wonno daranaade Alpha Condé. Ko fii honɗum ɗum? Ko parce que ko faalaɗen ko démocratie. Awa ɓee sukaaɓe ɗo non haa jooni ko ɗon ɓe woni kamɓe. Ko ko darinoɗaa contre Alpha Condé, haa jooni ɓee ɗo kamɓe ko ɗon ɓe dari, ɓe sottaali ɗon. An sa ronki, fanku. Tu es fatigué, mais tais-toi. Déjà hiɗa ari Europe ga ɗen hiɗa windi asile politique. Jooni an hiɗa ɗumannaade, comment dirais-je? Jooni an hiɗa hannde, hiɗa wonande non ngun laamu ɗon ngu doguɗoɗaa ton. Haa jooni non, piiji ɗin fuu sanzaali ton. C'est-à-dire, an ko arnoɗaa wullitiɗaa leydi France ɗo, hiɗa anndi asile politique no wullitortee non ka. Awa hay fuu sanzaali ton, c'est devenu pur. Jooni ko honno waawata jogagol asile politique France, nanga e soutenugol régime Mamadi Doumbouya? C'est pas acceptable, Big Soul. C'est pas acceptable. Min non, min, je te conseille, en tant que grand frère, de se retirer de cela. Sinaa ɗum, a heɓay problème ji molnaaɗi. Mi haalane non, tout le monde est engagé, hein. Ça, je te le dis. Franchement, je te le dis. Là, tout le monde est déterminé. Hinaa non an tun, hein. Kala windiiɗo asile Europe ɗo, soutenoowo Mamadi Doumbouya, yo prépare dey. Yo prépare très bien. Parce que avocat ɓe no ƴetta spécialement fii mum. Min ko mi innay ma, sincèrement, ce que je vais te dire là, ko fii ya rectifier dey. Hinaa fii goɗɗum goo de, ko fii ya rectifier. Ɓee ɗoo, sa faalaaka jiiɓude hoore ma, a woltataa fii maɓɓe hannde kadi. Ça, je te le dis, hein, A wowlitataa fii maɓɓe, et puis a toroto ɓe yaafuyee. Sa faalaaka jiiɓude hoore ma. Parce que ɓee ɗoo, menen men jooɗotaako ɗoo haa goɗɗo yawoo ɓee ɗoo. Parce que ɓee ɗoo, ko ɓe holli kon, c'est-à-dire, Lagine fow, Lagine fow ɓe ƴettani défense. Hinaa wi'ugol de wondema ko leñol. Ko Lagine fow ɓe ƴettani défense, kamɓe. Ko démocratie. Ko démocratie. Si démocratie aray Lagine, ko l'Axe fuɗɗorta. Parce que ko kamɓe jogii caabiwal ngal. Ko si tawii hawri ɓe jaɓii tun, si goɗɗo laamoo Lagine. Ɗun ɗon ɓe holli en ɗun ɗon. Ko fii honɗun Alpha Condé ko nanngaa ko, ko Axe ton ɓe naɓaa? Onon mi nanay on fow mooɗon hiɗon inna, yimɓe buy no inna, wonɓe e soutenude Mamadi Doumbouya. Hara ɓe inna, Mamadi Doumbouya ko ƴettoy laamu ngun o lanndino on. Awa min mi anndinay on. Menen o lanndino men. Parce que ko ƴetti Alpha Condé ko palais, ko Axe o naɓunoo mo. Anndi o lanndike men. Parce que si men jooɗino, si Axe o jooɗino fanki, leaderjo o jooɗi fanki, o nattayno Alpha Condé ko palais. Parce que alaa ko na'o. Ɓay na yimɓe Alpha Condé ɓen kellanaynoo mo. Donc, awa haray wattane hila. Annde wondema ɗun ko coup d'état waɗi. O coup d'état ɗoo non, ko opposition on wonno contestude. Ɓe ari ɓe wontidi e opposition on. Ɓay ɓe ndaari ɓe tawi si ɓe organise élection, laamu ngun haray ɓe hettataa ngu, opposition on gañoto. Ɓe jooɗi, ɓe nange waɗugol affaire ethnocentrisme e mun. Ɓe yeeta wata ɓe accitu. Big Soul, ko yeetaaɓe yo ɓe jogito laamu ngun, parce que si organisaama, ko pullo laamoto. A nani? Mi haalane ɗun laaɓa pos. Ko yeetaaɓe yo ɓe eto etete ɗin fow hara pullo hendaaki laamu ngun dey. Ɓay onon min mi anndaa si tawi hawri jooni. C'est-à-dire, ko e continent hombo wonɗon? Mais c'est pas normal. Yo taw hara onon on anndaa ɗun ɗon. Hara ɗon jooɗi ɗo ɗen, hiɗon sutena Mamadi Doumbouya. Bu sutene Mamadi Doumbouya fii hiɗon heɓi goɗɗun. Mais ƴettee mbuuɗu ɗun ko mbuuɗi Lagine. Si tawi ɗon jonna goɗɗun, ñaamee fankon, c'est pour vous. Ko mbu arsike mun, ko mbuuɗi Lagine, na kamɓe jeyi, ɓe wujju. Ɓe wujju, ɓe jonni on, si ɓe jonni on. Kala jonnaaɗo ɗo mbuuɗi, ko mbuuɗi wujjaaɗi. Kala waɗanaaɗo ɗo privilège, ko mbuuɗi wujjaaɗi. Kala mo Usu Mbatula jonni ɗo mbuuɗi, ko mbuuɗi wujjaaɗi. Usu Mbatula alaa mbuuɗi ko okketira. Ko mbuuɗi Lagine woni e ƴettude o jonna yimɓe. Mais hanaa onon ɗun ɗon ɗen, c'est compliqué à comprendre. Wata on naatu e diye fatooje, bonnanon hoore mooɗon, jiiɓon aduna mon on. So yii menen men hulataa daragol wowla ɗun ɗoo, c'est parce que ko goonga. An tigi Big Soul ɗa anndi fewndo wondunoɗen, hiɗen darani Alpha Condé, en hulataano wowlugol hay fus fii honɗun, parce que ko goonga jokkunoɗen. Awa haa jooni ko on goonga ɗon. Mamadi Doumbouya hay fus waɗaali ɗoo ko changé. Mamadi Doumbouya o waɗu pur ko Alpha Condé waɗi kon. Ko pur o waɗi. Donc awa accee. Accee dey. Voilà. O Paykun Saare non, yo maru moƴƴa o maandito ko ko wowli ɗoo kon. No woodi vidéo goo kadi, tout est téléchargé. Yo maandito moƴƴa. O wowluno. UFDG, RPG, naadi rebelle Lagine. Yo ɗaɓɓu preuve ji makko ɗin. Sa ɗun ɗon on, c'est-à-dire, ko ko woni e ewnaade ɗoo ɗen kadi, wondema ko fulɓe ɓen, c'est-à-dire ko fulɓe ɓen faalaa bonnude. Sukaaɓe ɓen ko Axe faalaa jiiɓude, c'est-à-dire ukkindira CNRD on e jeune ɓe ɓen ko Axe. Yo winndu moƴƴa o mara. Yo winndu moƴƴa o mara dey. Si tawi hawri mo sikkude goɗɗo no huli mo, ha, o tardi. Wallahi o tardi. Oya Baylo Agada Sow, wiinooɗo lan wondema min e Seeku Kunduno meɗen naadi rebelle, yo maru preuve ji makko ɗin. Ko mi haalirani mo ɗo, hari haalande mi jaabaaki mo goy, mi nanii no neeɓi. Mais ko mi haalirani mo ɗo ko fii yo maru moƴƴa, yo ɗaɓɓu preuve ji makko ɗi moƴƴa. Voilà. Onon non sikkude bandiyaagal, ko ɓe soutenuɗon ɓen ko woni e waɗde kon, on sikkude menen ko men bandi. On sikkude menen ko men bandi. Awa haray mi anndinay on. On naati e ligne rouge on. C'est-à-dire ɗo on feƴƴiti ligne rouge on. On anndi sa arno haa ko ligne rouge hara feƴƴitaali, ɗo non on dépasse ligne rouge on. Awa ko haa ɗo. C'est terminé. Voilà. On waawataa accusude yimɓe ɓen, ronkon addude preuve ji ɗin. Preuve ji ɗin on yaltinay ɗi. Ko ko wolɗon ɗo, on yaltinay preuve ji ɗin. Voilà. Menen non, ko ko men inni, ɓe wonan ɗon men ko criminel. Ousou Mbatula ko porte-parole des criminels. Min mi wowli ɗum hay ko police France ɗo. Min, ko ɓe landi lan kon, mi wowli ɗum nder ton. Ousou Mbatula ko porte-parole des criminels. Ousmane Diallo, ko ɗum mi inni. Ko kanko woni porte-parole des criminels. Voilà. Ko kanko kadi dari wone protégude ɓe, inna wondema, c'est-à-dire, ko njano, major ji no jogii droit majjugol. C'est-à-dire, ɓe nanga ɓeya ko maɓɓe à 22 heures, ɓe ara kaguleɓe, ɓe ara minma avec des pick-up. Quartier on fof seedito. Hay troisième personne nanganooɗo on, on kadi seedito Cissé. Ɓe daro ɓe na kamɓe ɓe anndaa fii mum. Haa hannde ɓe ni ɓe anndaa fii mum. Ko ɗum waɗi non menen men inni, ko men inni ɓe criminel kon, kidnappeur kon, menen y a des preuves. Ko ɓe woni e herjude sukaaɓe ɓen kon, y a des preuves. Goɗɗo fii no yalti manifestation, goɗɗo alaa droit wargol mo. Ɗum hinaa excuse, on alaa excuse. Si manifestation waɗi ñande be ñande Lagine, ɓe alaa droit wargol hay gooto. Ɓe alaa on droit. Onon non, si tawi hawri on sikki non hiɗon waawi défendude CNRD, on tardi. Vous êtes en retard, hein? Parce que vous ne pouvez, on alaa ko défendiron ɓe. Menen men inni ko bandit, ko dictateur ɓe, ko criminel ɓe, ko boucher. Ɗum ɗo fof men wowli. Yeeso tribunal wonɗo o, meɗen waawi wowlande ɗum ɗo tribunal. Juge o meɗen waawi mo yiide. Mamadi Doumbouya ko boucher jo. Parce que ko kanko woni e immaade, kanko woni e imminde ko yaha o herƴa jamaa on. A faami? Juge on kadi ndaara tawa preuve no woodi. Vidéo ji no woodi, hay ko boucher jo on woni e daasude cadavre ji. Preuve ji ɗi fof no woodi. A faami? Donc, gila Alpha Condé ko kanko woni e herƴude yimɓe ɓen. Kanko Mamadi Doumbouya. Preuve ji ɗin fof no woodi. O alaa daɗirgal. Donc, complicité makko on, kanko e ministre makko ɓen, ɗum ɗon kadi fof no woodi. Ɓen ɗon fof ko complice ɓe. Ministre makko ɓen fof ko complice. Bassir Diallo en, Ousou Mbatula en, jooni Bawouri en, ɓe fof ko ɓe complice. Bala Samora en, Idi Amin en, fof ko complice. Donc, menen meɗen jogii preuve. Ko Guinéen ɓe wona wareede. Famille ji maɓɓe ɗin no ɗon. Preuve ji ɗin fof no woodi. No woodi portuɓe plainte France ga, fii ko ɓe kidnapi Foniké Menguè, famille Foniké Menguè, famille Billo Ba. Plainte jo no porta ga. Donc, ça veut dire que nous, on a tous les preuves. Onon non, ɓay menen meɗen naadi rebelle Lagine, on yaltinay preuve ji ɗin. On yaltinay preuve ji ɗin. Voilà, haray mi gaynito ɗo, musidɓe an, ko yehi e fii o nomination Kalemodou Yansané, kañum e Ablaye Ba, l'ex-maire de Kindia, Ablaye Ba. Woɓɓe ari ko privé an e wi'ugol wondema wo UFDG, wo hiɓe duwano habbaade kadi, han ɓeeɗa démissionna, si ɓe noma ɓeeɗa. Mi heɓi arɓe ko privé an, yeeti lan ɗum. Min mi anndaa UFDG, mi anndaa militant ɓe goo ko honno ɓe wayi. Jooni, ɓee ɗoo ɓe acciino wowlugol ko parti ton. Ɓee ɗoo ɓe ukkondirino e CNRD. Ɓe waɗi démarche ji maɓɓe ɗin, han ɓe yehi ɓe naatoyi ko palais, ɓe yehi ɓe yiidoyi e président on. En fof en yii fotooji maɓɓe ɗin, kamɓe e président on. Ɗum ɗo en yii, ɗum ɗo yiyani hoore men. Kamɓe ɓe waɗaali déclaration. Jooni kamɓe ɓe waynanooki kadi. Hinaa mandat ɓe heɓi, ɓe yehi yiidoygol e ɓen ton. Jooni ɓe accitiri ni poste maɓɓe on. Jooni ɗin poste ji non ko poste ji duwaaɗi couvreede. C'est-à-dire hay sa alaa e golle, poste on no duwaa wonde couvert. O duwaaka wonde poste vide. Jooni, président parti on, ko yo habbo ɓe kamɓe, han ñande ɓe faalaa wo. Si ɓe artoya non ɓe inna mo jooni men hannde kadi e wonda ma ɗum hiɗen wondi ne. Ene onon hiɗon sikkude nandi kanko ardiiɗo o parti o, haray o alaa capacité kanko miijitagol. Hay si naa conseiller ɓe, kanko tun o alaa capacité miijitagol, annda ko honɗum o duwaa waɗde. Mais onon ko honɗum ɗenƴantoɗon? Mi alaa yi'ude ɗo ɗen hannde commentaire ji hay fus, je ne vois rien. Mi anndaa ko ɗum waɗi. Gila mi jooɗii ɗo, mi yaali ɗo commentaire hay bajjo. Yo Allah taw non hara hiɗon waɗde cœurji ɗin. Wallahi, mi annda. Je ne vois rien, moi. Donc, mi inni, ko hono en telan ni. Jooni haray, kamɓe ko ɓe jooɗo ɓe habbo, han ɓeyɗa ɗen, ɗumanno, comment dirais-je, ndaara tawa jooni hannde kadi, ɓe faala yiltitaade, maa ɗum ɓe faalaama jooni yawde définitivement. Ko si ɓe waynike, ñande ɓe ari waynagol wo, ko nden ñande non ɓeyɗa ɗen non yaa non waɗa ko watta kon ne. Awa, trésorerie on, il faut o wona couvert. Coordination on, fii fédération ji ɗin ko intérieur, ɗum ɗon kadi il faut wona couvert. Parce que ko il faut heɓo toujours gollido e ɓen ɗon. Ko il faut heɓo toujours trésorier jo. Ɗum ɗon ko forcé. Ina en habbo han ñande o gaynoy wo si ɓe arta. Ɗum ɗon wata wonde. Donc haray wata gooto maapo. Woɓɓe no inna président on no Dakar, mi annda no honto, hino siiñi kaydiiri ndin ko ni. Mais min mi annda ko no nangi jama on. Mais hiɗa waawi wonde ko wonirɗa, way aduna on siiña. Mais hannde aduna on weeti. Signature électronique no woodi, y a pas de problème. Donc haray musidɓe an, wone tranquille. Wone tranquille. Ɓe innaaka wondema ɓe expulsaama ko parti. Ɓe expulsaaka. Ko poste ji maɓɓe ɗin remplaça. Parce que kamɓe hiɓe yehi taw. En habbotaako non ɓay ɓe waynaaki si ɓe yehi. En habbotaako hande ɓe yehi, ɓe gaynoyi ho, si ɓe arta non ɓe anndina en ko honɗum naɓunooɓe. Non. Parti on doit plaignagol wondema membre de bureau maɓɓe no yalti yehi, hiidoyi e gouvernement on, tawa waynaaki ɓe. Ko parti on doit plaignagol. Hinaa kamɓe doit plaignaade. Min mi anndaa ko honɗum, c'est-à-dire min mi anndaa ko honɗum militant ɓe goo ko honno ɓe wayi quoi. Accee wonon tranquille, fii Allah, iwtiren ɓaawo parti on. Tertoɗen ko yimɓe wowlata, iwtiren ɓaawo parti on. He! Sen gañoto, ko ma waɗen bloc iwtiren ɓaawo parti on. Ay sen waɗi bloc, en senditaaki ni, hay gooto foolata en. Ko mi innuma hay nokkugo en faljata, en heɓay goonga partout. Parce que haray ɗe waɗi ni. Ko ɗum woni sifa ɗum. Jooni koy président o accu hannde ɓen ɗaade yehoyi han gayni affaire ji mum fow. Si ɓe aroya non ɓe inna ɓe jooni awa ɗaɓɓe remplaçant menen on men yehi. C'est pas comme ça. C'est-à-dire, a waawata immagol yaha ko camp adverse, hiida e maɓɓe, fotooji yalta, hara an a waynanooki, hannde kadi alaa fus ko men lanndo ma. Ko an duwa arde lanndo yaafuyee, an yawɗo on haa fotooji mum yalte. Ko an duwa arde bimbi nden ñande, inna men vraiment, miɗo tori yaafuyee. Ɗi fotooji yaltuɗi ɗo, effectivement ko min, mais kono miɗo yaafini ko ɗum ɗo e ɗum ɗo naɓunoo lan. Ka, voilà, ɗum ɗon no nani. Jooni non, on tumaati non, ndaare non ko honno kadi yewtirte. Mais kono non, si tawi hawri on tigi waɗaali ɗum ɗon, président on ƴetti responsabilité mum on. Goɗɗo daroto ɗen inna non, e ngal kadi, président on hawji, o duwano ka waɗde ɗum ɗo, mo duwano habbaade taw, he, yalte e ngal. Président on, ko yawɓe ɓen duwa mo toraade yaafuyee. Parce que parti on, ko ɓe naatata, ɓe naatu. Ko damal ɓe rewi, ɓe naati. Faami, si tawi kadi ko ton ɓe wonno, ko sariya on kadi ɓe naatiri. Voilà. Donc, hinaa wiigol wondema ko argol tun naata, ma argol tun yalta. Hinaa non dey. Parti politique wonɗo wo wonɗo, hay si ko e association, sa naatay ko damal naatirta. Sa yaltay kadi yalta, ko yaltira ko damal. Mais ɗum ɗo ɗen a waata wiide wondema jooni ko ma yimɓe ɓen kadi toroma yaafuye e hoore kadi ko bonnuɗaa kon. Parce que si on tigi yalti waynaaki, haray o bonni. On tigi ko membre de bureau. Hina militant simple, ko membre de bureau. Donc haray il faut ɗum ɗon ɗen anndon ɗum ɗon. Voilà. Haray, musidɓe an, haray message on juuti, haray miɗo yaafini. Mi arno tun yewtugol ɗo seeɗa ko yeeye fii ko fewndi kon, fii yo militanɓe ɓen e jamaa Gine on fow anndu wondema le combat continue. Inchallah Rabbi, en foolay. Président Cellou Dalein Diallo, on va l'accompagner jusqu'au palais, si Allah on jaɓi. Voilà. Wata on tewto ko yimɓe aybinta. Voilà. Haray kadi, fii mobilisation kadi ko mi nodditi kon, mi wowli ko groupe ji WhatsApp, ko yeeye fii collecte internationale mo duwaɗen waɗude. Fii mo bee yo waawu kutisugol, waawe wallindirgol. On faami, no woodi piiji buy ko waaten wallindirgol. Parce que hiɗon anndi hannde, wano ɓee nanngaaɓe soka. Wano ɓee nanngaaɓe soka. On anndi ɓee ɗoo ɗen fow no jogii famiiji. On anndi, wano ɓee sukaaɓe wonaaɓe tampinireede ni. On anndi ɓee fow, anndi ɓee fow no duwa walliteede. Donc, haray ko il faut wallindiren en fow meɗen. Haray vraiment, si tawoyi hawri numéro ji ɗin ari, ma ɗum cagnotte en ligne on, haray jama on no duwa vraiment wakkilagol waɗa. Nani? Haray ko ɗum yamondirɗen. Wallindiren, haray waaway heɓude mbuuɗi buy. Ko waawen wallindirde, parce que hiɗen jogii piiji buy waɗeteeɗi. Donc, kono heɓirɗen mbuuɗi wo moƴƴiri. Haray non ko yo on anndu, gooto lanndotaako ko honto mbuuɗi ɗin rewi. Ɗum ɗon on ko min ƴetti garantie. Transparence totale. Si Allaahu on jaɓii, on fow mooɗon on innay wondema jaka neeɓuno en waɗaali. Neeɓuno hari en waɗaali cagnotte internationale mo anndanɗaa hoore maa ni, en waaway yaltinde hara ko des milliards même, des milliards. Parce que on est capable. Ko faalaɗen kon fow en waawi waɗude. Kala ko immaniɗen en waɗay. Parce que haray hiɗen jogii mbuuɗi, en waawi waɗde kala ko faalɗen. Ko tawata ni ko ko nafata jamaa on fow. Insha Allahu Rabbi. Haray ko ɗum mi faalno anndinde jamaa on. Haray en e saayeeji arooji ɗin. Merci à tout le monde et à très bientôt. Jam e kisiyee meɗen.